Oke, digoyang, bisa. Ya, tolong musik dulu, musik tolong masuk dulu. Ya, musiknya tolong ditahan dulu. Tolong ditahan musik dulu. Oke, terima kasih banyak. Oke. Siapa nama? Asmat Nobat. Sebentar lagi kita Bagaimana Bintang dari Pakubuan? Ya, mari kita kontrol. Kawan-kawan kita, mari kita kontrol. Mohon saja untuk pengertiannya. Oke. Pada Pajak Pariaman, mana suaranya? Kalau kuatan, mana kukuatan? 800.000 dari Ketua Porbi. Yang udah dia nak terang asar dia. Hasrat ingin pipis. Foto, foto, mana kamera ni? Ya, saketek pasan kabakeh Bintang JP Bangkinang, nan bonus lelang kito untuak ka bagoyang ado beko. Tapi basaba Bintang JP Bangkinang dulu. Lah ado instruksi dari panitia beko, kito agiah bonus lelang kito untuak bagoyang. Yalah, diulang saulang lai, diulang ambiak di mangkok, diulang saulang lai, lagu nan tingga cako. Kutokek kandak salanjuiknyo 100.000, kandak darinyo Bapak Herman Joni Bada, darinyo pemadam kebakaran 100.000, lamaknyo kantan sampai rakuangan ya. Lamak Bapak manelepon pakai pulsa, minta upah paciknyo.